Pini ke ilitum chinghon nei Sir Gautam Terang pensi chingki chethan pado pon alangli Jimny labangso motor iklo. Lasi non abang nelitum la Karbi Heritage Nothengpi labangso adim alongsi nelitum chi-o chiput pado ikji pulo. Alangli amotor iklo. Alangli ke la motor kevek pu non motor showroom ta alangli ke do. Si space ta thetan ke. Lang ta lang mesen. Nang helo ne kai, nang helo ne chethe, nang helo ne kanghon. Kanghon atomon nang kejaplo bon lagta hai dil mein. सुनो सुनो यारो मेरे दिल की बात, क्या है? देखो देखो। सुनो सुनो यारो मेरे दिल का हाल, क्या हुआ? दिल मेरा धक धक करने लगा। क्यों हुआ? Kanghon joine non mane me ke mek sone jangthe. Hello, good evening, Karbi Anglong, kadokave rat aphan tame neli Tomjiti Terang from Karbi Anglong Live reporting. Pini ke alanglitum Karbi Anglong Live atum busy pusi arjulong aphan nelisi reporting longlo dei ho, non atum. Lasi pini neli kedo ke Taralangso dak Nothengpi Heritage alongsi do. So like, nelitum dak non nangchongpha pon ma pu. Nelisi pini ke Karbi Anglong Live host ikdetlo. Dak kelang menai Karbi Anglong along Taralangso, dak Karbi People's Hall alongsi do, Nothengpi pusi pu. Nothengpi means hearing. Those who are watching Karbi Anglong Live. Lasi pini Bikram natong dam ne dak alangli. Neli do. Oh, di. Nang hala poho ke nama si dek chalo. Ai. Kardom akhai. Ate nangli dei. Poho en dam tho dei koli ni kali. To. Thank you so much. To, ningjing no nangli. Pamo la alangli correspondent abang vengko masi neli host ikdetlo dei. Ilitum kachingki chethan nangji alam ke alangli thandetlo apot. Alangliphan seme choro parlo, alangli ke Hamena Podcast labangso channel ta do. Alangli ke penang an short interview personality atum aphan, kethek kere atum aphan lapen society along keklem kechepaduk atum aphan alangli chophapo, alangli sitame chingki chethan padopon. Si lapuson ajai mek alangli si kechengsi lo Karbi Anglong ke podcast ke. Laso aphrang neli ta thekdam longle lang pen alangli sitame aphrang pen alangli si thanpik. Podcast ingpuji ingpuji pu podcast pulote la pupu speaker dopo, la microphone dopo, pupu chingki chethan. Banghini pensi haladak ke camera abang ke pupu angle dovetpo, camera hini kethom doji. Lasi alangli labangso ingpupon non abang ke inut banghini atum ta korte atum ta alangli pen charli dunsi ingpuponlo pusi arjulong. Lasi pini abang ke pi apotsi nelitum dak Nothengpi, ilitum Heritage Museum along kevang nangkok athepi abang lalo. Ilitum stadium along sitame chingki chethan penang an nelitum dolo, pen outing sitame dolo. Pini abang ke labangso background abang nelitum en nang pu ale athema alangli ta dak tebok terai si alangli ta amena cycling. Office ta ilitum ke. Oh, dak amatsi dolo. Ke dak do pu amatsi alangliphan si neli KFS office birta by phone, telephone alangliphan chingki chethan padolo. Amatsi ke alangli abang pulo, dak neli Taralangso si do. Taralangso pulote ilitum dak kevang ke ning sampik athema adim ta kadu ilitum chichinilo. Ladak ke ingsamjin, votek voso hangjo, lapen lapu-an ji. Taralangso pu karjulong lote kadokave Karbi atum sitame sarpi sarpo bihek thek atum sitame Taralangso damang da pulote amehang along asabo ba angtur hedi lunghing dui, ingnek hing pe. Smile on the face kedo lasi. Taralangso. Lasi, hala ilitum le la Assamese society atum ta burhao jap mare. Burhao jap mare, Bihu jitia git hune. Bihu alun jongsi arjulonglo pulote akesar atum ta chonjot, chonjot titi. Son ta si. Ilitum akhei atum ta Taralangso juidamji, Taralangso damji pulote, Taralangso pulote ladak si connected lo. Wholeheartedly dak si connected lo. Athema dak ke ilitum jutang jubat nim rokom Akhei akarjong ke daksi dolo. Di? Am I right? Yes, very right. Lasi pini nelitum lamthe isi labangso ajai mek along ilitum kachophapon ke, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, video album chot ta kali, Lamarjan penang an alangli ke rat asai ta klem abangphu. Gautam Terang pulote itum kadokave ta chinilo. Karo. Lalo. Lasi alangli Lamarjan cheparjandun chot kali, alangli rat asai ta penang an klem chepaduk abangphu lapen alangli ke laso aphrang sitame model sitame ilitum fashion Karbi Anglong ke Diphu rongsopi fashion ke labangso industry sitame fashion along kengkam kosonsi pinso atum ramvak nangjima. Lahai ke alangli pensi ilitum charli veng nangji. Athema alangli si paphranglo ahut ke, ahut ke avelang pinso atum ke runway puta avelang, di, ahut ke catwalk puta avelang, ahut ke pinso atum abang avelang. So-arlo atum ke pijo pijo pen dolo. Ahut ke pinso atum avelang. Laso aphi ke alangli kekan sitame group isi riso ejang atum isi group selamsi kekan sitame alangli si kecheng pule pudet tame, athema aphrang ke kekan a-group lapuson ave. Di, ilitum Rinong Chindi ta ho acha kekan lason a-group ke dolo. Kisi sitame alangli son son isi non son son birthday party kandun nangji pu son son alangli ke Hey Baby pu ne pini nangtum isi a-group. Alangli halaso ta Hey Baby a-group ta alangli selamlo. Karbi pen ke riso ejang pen ke alangli si paphranglo. Ajat ta alangli si paphrang. Lasi pini lahai alam sitame ilitum chingki chethan nang pu amatsi alangliphan chophalo. Pini ladak adim dang samje nelitum pini ke sofa thak kali, chair thak kali nelitum ke jo. Bap thak ke laso bap ke Kolkata pensi kevan pusi arjulong. So bap ke dong dong mesen. Kolkata bap thaksi. Kolkata bap thaksi nelitum inilo. Kopailo. Kopailo. Lasi KCS atum aphan choro nangpo. Angton pen alam ke alangli pen le ilitum neli ta arju-elo. Alangli nangpachethandun non nang ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum athema alangli akai lamu ta chini kenangsot. Athema kosonsi alangli Hey Baby a-group selam ma, lapen alangli podcast kosonsi pangcheng ma. Lapen alangli jutang jubat nim rokom alangli angton pen sitame chepaduk nei abangphu. Tangte ilitum Gautam Terang akai lamu ilitum chingki chethan padun nang. Aja jasemet ke alangli a-biodata alangli nangpachipidun nang. Alangli amahang kethek, alangli arong, api apo amen, akorte sibling bang ko-an ma, nangli le nangchethan dun. Chorolo. Chorolo, alangli Teron Sangho aphan, neli ke senior lo, film ahin pulote. Lapen non lalo ho, Karbi Anglong Live, Voice of Karbi Anglong. Alanglitum a-team aphan chorolo, neliphan lapuson apor nangpekpon apot. Neliphan nanghanghe pu kali, kaprek a-interview along ta nanghanglo, kaprek a-channel along ta. Bonsitame apor kachetonte lapen koson neli bahak ave pulo ne pini amatsi interview abang nanghangpo amat apor chetonte amat pini an avelang sitame chorolo pini Karbi Anglong Live aphan anso si achethe pading nang Karbi Anglong Live atum aphan. Choro. Lasi, thank you so much for having me here. Lasi neli ke lam ke ningje thek o-e. Ta kali le adim along pute ningje thu ro ret. Seta kaningje sot ne adim along kaningje thek ret. Dik sitame neli pini Karbi Anglong Live, Voice of Karbi Anglong ahin laso media a-through pen neli un-an ke neli pu sar akehai nangkarju ateng pen nangkethan aphan si bor-ipo. Neli men ke Gautam Terang pu. Lapen neli stage name ke Tom GT pu. Lapen GT pu ta pu lake bang si nangke-ir, neli kali, bang kopi tong nangtheklong ne mana irlo. Neli mehang kethek lake 10 July, July chiklo, 10 tarik, 1991. Lasi neli mehang thek dak Diphu amat, Chiphong Sajir pusi pu, Lolangso aduk. Si neli po amen ke Khorsing Terang pu, lapen neli pai amen ke Purnima Hansepi pu. Lasi neli bong do banghini, akibi abang ke adak vam abang, arloso inut, pinso banghini arloso inut, arloso abang ke Margaret Terangpi pulo, dak Karbi Anglong Live along sitame alangli anchor. Anchor dolo, kalang, news thanlo, lapen non alangli Karbi Anglong dak angkangpi sitame nanglitum theklongpo, chinipo, Margaret Terangpi pu alangli host dunpiklo, dak KYF along putame, lapen non DC atum a-program, Republic Day putame alangli si host bomlo. Pu sar atum kehon ta alang guidance pen council along. Lapen akibi si dolang Martin Terang pu, hem nelitum kehang ke Abraham pu. Amatsi alangli master tang-etlo, lapen non UPSC aphan try, try nelitum ni dolo. Lawan dela. Sitame neli mo akibi si aphan ning chingsapik pi apot ma pute alangli abang give up pu abang ave. UPSC try relo, try relo, nelitum teacher thantha, pini private job choklem tha pu ta kroikre, UPSC item vet lasi alangli pen ta charli dunai do. Angthin le thek-oi sitame. Pi apot ma ilitum Karbi along ke APSC, UPSC pu, mane officer rank asakori kelong pu dolo. Dobomlo sitame anso si donai la pi apot ma Itum hisap kroi lang. Bang 200 si dolang. Sita la-an ta avelang bo. La-an ta avelang bo. Lasi neli mu bang sign bom lasi. Neli mu det kali kaprek kaprek adon atum along, mumar atum, mehai atum, me-ong atum, me-osa atum sitame try bom lasi. Me-olo, laso ahin pen. Lapen neli non puthot, non main topic along vangpo, neliphan chophan apot. Neli ke, kechengsi ke, kekan pensi kevang. Dance pen, neli aphrang kekan ke school alongsi kan chot. Neli school dun nangchethanpo Saint Mary's School pu dak Diphu. Dak lo, kechengsi kedun ke Badan Memorial pu. Nursery ke, aphrang ke Porbodoi pulo. Amatsi aphi sir, chevoijui amatsi sir amen pensi, Badan Memorial kalang pulo. Lo, kalang lo. Amatsi Badan Memorial an dunlo, amat hadak nursery lo, amat class 1 pen bang. Kopine ke siksak pen ma neli po bang Saint Mary's angvan detlo. Laso Saint Mary's School pensi neli matric pass lo, ladet pen Diphu Government College pensi degree chepatanglo. Masters bang ke neli Guwahati University alongsi dunlo Idol pen. Lasi kecharli ahin bang ke lapusi vanglo. Lapen laso non dobom a profession ba non neliphan Karbi Anglong arat nangkechini ke Gautam Terang ke actor pu bang nangkele grok bang ke atomo dingpik. Menmen le actor pu nangkelonglok kali. Sir atumsi cheparjan bomlo he non. Akehai sir Rajiv Kro, Dilip Bey pulo he atum ke iklo neke, Dilip Bey pulo ta Bikha Mahajon pulo. Non Teron Gunda punoi, Bhai Tingti lapen Mohendro Teron lo, ong atum sitame, pulu atum sitame, kadokave Karbi artist atum aphan sitame neli laso ahin pen kardom pajir dei ho sir. Chokchokchi sitame diya tha, KFS ahin pen sitame, KCS ahin pen sitame. Lasi kechengsi bang ke dance ahin pensi vanglo. 2007 aningkan. Also neli ning do, aphrang ke Bihu Unmilan pu do, Bihu Unmilan. Amatsi laso ahut competition bilo akehai lo, ilitum Film Society monit malo ta. Boglapu ke chini bang avelo bondi. Kalang, kalang, kalang. So, hala ke neli pesar lo, neli pu pangkleng la. Akehai Samson Terang ke di. Si Boglapu pusi chethang masi netum ta pesar han tame, punu han tame. Boglapu pusi hangrong lo. Si alanglitum ning dolang, dance competition bibi. La Bihu Unmilan hedi. Dak Oxomiya Somiti atum pen, atum hangpo hedi. Dak Diphu hala PWD colony along bipo. Kalang, kalang. Amatsi dance competition bilo amatsi netum aphan, neli henlo arta ong-nei lo dance along ke, halaso ahut he. Amatsi neli bang ke aphrang pen ta mane age is just a number pu men than mo he. Neli bang ke sardun thekthe. Marble apdun are neli po nangkangchek ong-ong lo. Nang ove pen chelangdun lo. Osomar pen chelang are nang ke. Therakdun ram ni ong. Chil del lo he. Bang arnam kopi dong men amatsi. Pu, neli pen asapo biche chet atum pensi neli chelang ning hang o. Neli ove pen chelang. Kadokave pen neli ke chelang. Amatsi competition endun nang, inutvet ke kan longle tho group pulote. Banghini ta kan longle group pulote. Kekom nai ta bang kethom bang phli bang pho do nai pu amatsi netum chepangrum lo. Amatsi kandunlo, amat Hey Baby pu ta amen kebi pame kali. Halaso ahut Akshay Kumar a-film do, Hey Baby pu. Ritesh Deshmukh, Akshay Kumar lapen Fardeen Khan. Amat Dadon pu, ai, inut do, nelitum ajirpo lo hedi. Neli pen bilang ne bongson lang, Devi School student. Amat aphrang disc pensi dance competition aphan cassette joma dam nang na. Kalang, kalang. Amat a-disc along pangsip lo, Hey Baby pu alun malo, Hey Baby pu alun malo he. Title song lo, ma pathon damlo, amat arjulong kai ne pine amat hala form ka-fill up atum arjulo, group nam tu ki. Amat a-group amen ke neke Gautam and Co, mane Gautam and Company pulo he. Amat arjulong kai amat gan nam tu ki pu arjulong rong tha. Amat Hey Baby pu than rong tha. Amat kandunlo Hey Baby alun amat hai hai detlo, first lo. Laso dak ke hai Bhrigu Keshav pu do. Ilitum Assam along nong, kalang, kalang, kalang. Alangli ke so hit helang. Zubeen Garg alun si alangli cover ba. Laso hit dolang. So, shout out to Bhrigu Keshav da. Ke netum laso ke backstage do, amat perform do, amat first angdeng vangjuilo. Amatsi vanglo, amat jitia nong inang pihut bang ke Hey Baby pulo netum ke manghu vanglo. Sitame Hey Baby pu alun ke netum si kan pinak amatsi. Chedeng nangkok lo, amat certificate along ta toktan. Paprai no dak lo. Athe hala ke fix si ketok pina computer ke. Amat neng ke pilo korli klem po ma. Choklo bang mistake sitame bang arnam sin thik lo mene bel he. It's a bless in disguise. Chokche long ma chokdet jalo he yo. Lasonsi chemandetlo amatsi Hey Baby pu amen dak chelong loklo. Kanbom, kanbom vanglo. Anke lun na lun lang neli. Band along adolang rock. Aphrang Ronghang do ke hai, Sir Tuliram Ronghang ahem, right side. Tang ason bo. Dak RKC pu do, Rongtheng Klimsomar Club ma. Ake hai Sir Mirjeng Kro atum arong lo. Dak Ta neli perform dunlo. Lapen band ta do neli aphrang, Strangers pu. Oh. Teron Pongsi asopo do, Manji Teron pu lang, mansi rot lang. Mansi angko tang sang chilut thulo, success ma. Chilutlo pen arnisi abang pathek po neli. Chok, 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 chok. Arnisi abang lapuson apor nanglelo. Kanbom, kanbomlo, inut banghini monit atum nangchinilo. All Assam nangchinilo, IIT along sitame ledunlo nelitum. All India level along anta nelitum chepang. Chedan longlo, Punjab, Delhi atum mena kekan chedan longlo. Laso ahut nelitum Government College pen chedamlo. Diphu Government College. I love Diphu Government College and long live Diphu Government College. Exactly, exactly. Government College pensi arleng the pini arni dak Diphu along sitame nangman abang dolo. So, laso ahut abang lapulo amatsi inut banghini atum abang nangchinibomlo, perform lo, amat chethangbomlo, amat jirpo jirpi chelongbomlo. Amat Monsam Festival pusi do, akehai Lunse Milik pen akehai pi Elina Terangpi atum alangli festival di. Amat halaso ahut neli Rokrak si pulo akehai. Mongol Singh, Mongol pu mati ni. Alangli Singh Narsang pu chetonglo, Rokrak akehai sarthan. Chetonglo amat 2015 aningkan. Arlangso juidam si nangkok, amat Arlangso juidamlo, amat so Miss KYFK laso aphrang dobomlo ma. Actress la akehai, Maliti Ningpi atum ta dak. Miss Tourism, Miss KYF pen vangbomlo. Amat Jakve Asong NGO. So I would like to thanks the Jakve Asong NGO. Halaso 2015 aningkan bilo amat ke-enji beli ta accident lilo. Neli life along ke accident si nangchetong la. Mane it's all coincidence. Mane ning hang pen li he. Kalang, kalang. Amatsi damlo amat ekdom korjang ke-ongso li, thanda ko dei, itu putar sai sai lo. Tang dei, tang dei. Korjang ke-ongso li ma damlo. Koli korjang do le ho, akehai Rokrak sar damlo. Mas, oh, lason lason kachepate ta ho, pulo he. Pining ke pinso atum aphan adu alam lo he. Oh. Amat Rokrak sar abang ta nang chongthui chat lo. Hai ko Gautam. Nang ke kelun kelun ta thek, kekan ta thek, chepate dun tha da. Ko Therak Ong sar neke stage ke-arlu biar seta lason kachepate ta ho. Fashion ahin ke zero. Pen pajok rai chot palam he. Oh, la, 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 la. Amatsi poisa ta ave, amat Rokrak sar abang neliphan form nang-enpidundetlo. Form nang-enpidundetlo, amat anke endetlo, amat chepate lo tiko. Korjang atum ta dopik, risomar atum ta dopik. Nang ke non youth lang, risomar lang, master kuribom lang. Lahai le nang dak Karbi Youth Festival along chepate dunde pute, participate dunde pute, nasi participate lang. Mane, we should interact during the Karbi Youth Festival. Exactly. Athe Youth Festival apot riso ejang atum ke participate vek nangpo. Hai ni rem ni aphan kali. Lapen dak vangpo jui chot aphan li. So we have to, you know, contribute or we have to participate. First of all, amatsi neli ta mathalo participate dun ni. Karbi Youth Festival pute ili youth aphan si nangpi pulo amatsi. Neli hang ke kali, amat form nang-endetlo, amatsi lo ke apor nangleroklo. Pe ri chenam damlo. Arlu lilo pulo, Rikong Vetbot ta around dokoklo. Anke Rikong Vetbot pulote nanglitum chinilo. Boxer ta ilongle. Mai hala. Theklong long na pule. Amatsi kaphere ke theraklo. Oh. Ko-an ne rat amuluk si nangkelang. Amat neli backstage mathalo. Akehai Rokrak sar abang aning aklong pensi form nang-enpi lapen alangli 800 ne 900 ne join fees lason amatsi. Laso tangka loss detpo pu alam le he. Long long li seta chepate dun pani noi la, amat chepate dunlo. Chepate dun amat kopu kopane runners up longlo. Oi. Kopu koson amatsi Mister KYF runners up longdunlo so. Ladet pen vangbom vangbomlo, Katharson sar atum nanghangponlo. Mane baideo atum nanghangponlo, EM sar atum nanghangponlo amatsi pu. Klemdunbom, klemdunbomlo amatsi first movie longlo. Rahi, akehai SA Production ahin pen. Kachethangnei, lapen Karbi Film Angbong di, Revolution Evan chorolo, SK Production pu ke kadokave ta chino Karbi along. Kalang, kalang. Alanglitum si sar akehai atum si neliphan nanghanglo Rahi along. Amatsi Rahi along kopu koson ne neli kopai ardam ta hon pen neli dak role longdunlo. Amatsi dak akehai Roman Teron lapen akehai pi Mujili Lekthepi lapen Nalin Tissopi tame dak vanglo. Amatsi pu lapen amat kopu koson ne amat neli nomination along akangtui nai angdeng Karbi Anglong ke Rangsina Sap Award along nomination vangdetlo. Laso nomination dolo, akehai sar Bipul Terang, akehai sar Dilip Bey, neli methang Gautam Terang amen dolo, amatsi neli ke mahung haklo. Ili non het kelutdun pen kosonsi nomination longdun ma, alam lo he. Si Rahi film pen neli nomination longlo, Best Actor Award nominees along neli men dolo. Amatsi det pen vangthulo, Adelaide. Nangli ta dolo. Amatsi kehaipi atum a-film lo. James sir atum a-film production lo nanglo. Amatsi erle along ta phone nanglolo, kehai Rajiv sir si nanghanglo. Dilip sir through pen lo, amatsi Rajiv sir phone nanglolo, amatsi erle along ta cheparjan longdunlo. Pada one best actor award first longlo. Lapen det pen nangko film abang vangthupo, Training Day pu vanglo. Labang ke la kehai Sodar Ingti si nanghanglo. Ladet nangko vangthulo, ilitum nangko cheparjan thu long rapetlo. Erlelet. Kehai Bijoy Lekthe sir si nanghanglo. Laso angbong dothulang ilitum erlelet pen laso judet pen anik pu dolang. Oh. Bollywood along di. Oh, Bollywood along. Ilitum klem rapet long. Ilitum det kali dak Karbi artist senior, do, junior do, do. Do, do, banyak dolo. Dam long rapetlo, klem longlo, Kaziranga shooting lo. Harmony ta dolo. Harmony ta dolo. Ilitum Ayushmann Khurrana along adung le dodun longle pista laso a-film along. So arlam arjan along ilitum cheklang longlo. Lasi choro lo Arnam aphan ta lapen dak Karbi Film Society, lapen Karbi arat akanghon, lapen dak Karbi Cultural Society aphan choro nangkok di, the culture le ave pulote nelitum ledun di. Amatsi lapu lapen pen kacheparjan ahin abang ke nangleroklo, pini monit atum rat atum nangtheklongbomlo. Pi kosonsi klem ma lapen neli kechok kechok si ta do. Lasi monit pinakpo kechok chok si kedolo. Neli diya chohanglo. Lasi sitame ilitum angbong chediya seroi nang lapen non Karbi films ke nelitum klembom-bomlo, seta neli nangkele an ke Karbi film industry ke katikuk angden si nanglerok. Kosonsi plangdetlo. Covid ajoine si. Covid-19 nangleroklo, kadokave barnong. Lapen mo pen nelitum kethan langpo kai sar. Jiloi ma. Jinoi pusi Karbi Anglong Live pen kai sar correspondent pen nangpulo. Non nelitum abang ke albums ta ho. Ini albums pu hapu ta ne pakrek lo, albums pu ke tu pu ne, music video pu. Albums pu me, albums pu ke it comes in a cover. Album pulote lun iji, isi album along ke lun jirpi doji. Jirpi pen jongsi video isi bak bonai pulote, it's a video album pu ne hai. A single video pusi puji ne ke hai. Jongsi jirvet pu. Ti atomo to do album pulote. Aphrang Boleng pu dolo. Lapen Mir Badi pu ta do aphrang. Akhai sar Sanjoy Terang atum kai pu latum klembom. So dolo YouTube nangthanglo, YouTube nangvanglo, YouTube is a good platform. Ilitum kethek, ere ere a-talent seta platform rat nangdetlo. Thanks to YouTube. Ilitum kesung keboi lapen kadokave ahormu ta YouTube alongsi klanglong lamlo, theklong lamlo. So it's very good to be here in the YouTube platform also. Sitame film ahin abang, ilitum abang mane honsut ke SK Production dolo, Longjong Cine Production dolo, Tokjir Cine Production dolo. Mepik ning arongpik ta ahut ke neli film interest avelang. Film along ta avelang. Nanglitum dolo. Film along ta. Ani sir lepon ta. Honjat. Oh, Honjat. Honjat di. Honjat. Pi production lo ta. Latum ke amena home bon. Home di. Arjudetlo de pini ke. Na ke host anta. Pi apot ma sir ta neli ta chai pulo talk show lo. Arang ta mane apor si tonte apot. Mane, lalo, nelitum ke film ahin pen, pina po film akesung si than nangkokpo. Oh. Nelitum Karbi Anglong along ke, nanglitum ta chinilo cinema hall along. Cinema hall ilitum do, dak Terang cinema hall. Dak cinema hall. Jyotika pu dolo, chijok lo. Jyotika pu problem mat. Jyotika cinema hall bang suli detlo. Lasi neli kachiningri ingtung abang ke man peng kedo, ilitum kachinghon nai, ilitum White House, the White House of Karbi Anglong People's Council is the White House of Karbi Anglong. So, thenai lo, lasi chiningrilo, neli news theklonglo, budget ta bonai ponlo, pini, kepesan pi ponlo, one, wai phit sitame, neli chiningri ingtung abang ke, akehai atum aphan ke ilitum Karbi Anglong along cinema hall abang kim nai lang ma pusi. Kim nai lang le kim vek nai pu abang si neli ahin pen chiningri padikrim lo. Pi apot ma pulote film jongsi semar lo pulote cinema hall ave pulote film kereng un-e. Lapen film sitame neli pachini ingtung Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Ladak ta non forest pulo kaprek kaprek ka department. Film industry along ta isi revenue ke Karbi Anglong aphan vanji. Lapen van unji pusi ningthe. Neli survey ateng pen mate un. Athema nelitum dak Karbi Anglong thepik, both do district along thakdaklo, East West pulo. East along pho bak cinema hall, West along pho bak cinema hall selam pulote, isi cinema hall along ke komnai film sitame lakh isi ke revenue van unji. Si lakh isi pulote cinema hall kep dolo pulote lakh kep. So, soi ma pen isi film bonai pulote lakh kep pulote, Ene dobikbik kam ave athe sakori kechedang laboni. Buri dang chanbomlo apot lasi. Ahoklo. Film industry ta jongsi pathedunlo, film industry an hor pidunlo lapen film cinema hall dolo pulote hadak sa kedangdun pen chenglok, han an ketun pen chenglok, cameraman atum, light ke-odun atum, gari kevekdun chot atum ta kadokave aphan sitame, koson pok chelana pulo ba an van kedo-i pusi neli do, do. Lapen do. Lasi neli choningri padikrimlo, Karbi Anglong arleng kethe, kethek kere officers lapen Karbi Anglong akhei aphan kematha, songjapo songjapi kadokave aphan choningrilo je Karbi film industry aphan abang hor pidun nangji, lapen cinema hall abang ke prapjin pen 30 bak ke Karbi Anglong along, non stadium le alongri tin semar asonsi cinema hall abang jongsi kim pulote mepikpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan revenue ta vanpiji neli lake pudaklo, pi apot ma vanpiji abang ke Karbi Anglong arat atum Karbi film kelang chihung-o lapen chinghonpik Karbi artist atum lapen Karbi film chinghon-o. Athe di sarpi sarpo atum han chu-or chot atum sitame ticket enhai. 200 ticket anta enhai neli mekri buring de, Galaxy along. Neli rahi, batai hini nangkelang do, 200, 200. 400 rupees inut han chu-or chot, abang 400 rupees ticket endet pensi film nanglangdun pulote arnisi han nangkachu-or Diphu amang, pura mijung pensi vangji. Di, lasi la-an Karbi film aphan kachinghon. Anong te, komane komane atum, hi-fi atum nangre thai, seta lapu ba. Lasi, kethek kere atum nangcherapdunlo, kavepin nangcherapdunsi Karbi alam arjan ke kachinghon, tik lasi. Arleng kethe atum, kethek kere atum kacherap ave putan kave. Itum rat atum chesong ret, harchang lang ret, konglong ret putan ni. Lasi, sar atum abang mathapon tahailo, neli keningje pu alam kalilo, mathapon tahailo sitame prapjin pen pachunte meparji pulo, athe regional film pulo, nelitum mo kevangjilang. Ani ningkan ahut ke di, Oscar ta le tahai. Ani Filmfare le rok tahai, pu thekthe, kopai alam ke athe regional film non South Indian film pusi hangjo ilitum Karbi Anglong lo. All over India ta, South Indian ta regional lo. Regional pulote emethang alam ke aphan di. Non ilitum Karbi film ta subtitle bi pulote neli ningthe, directors kimi ta do, actors ta me-o, cameraman ta do, lasi Karbi film aphan hor pidunlo pulote Karbi film industry angsong ledunji pu neli ningthe as a regional film. Lasi film ahin ke lapu-ansi neli lam tontonglo pu sar abang pitong narji pu ne alangliphan hand over thupo. 25 second enpo. Just yes, hello, di. Mane yes, no. Okay. Lapen, ha. Okay. Lapen amen en chot nangpo. Okay, okay. Okay, let's start. Okay. Favorite actor of Karbi Anglong? Sanjoy Terang. Favorite actress of Karbi Anglong? Hemali Terangpi. Male playback singer, Karbi Anglong? Sar Terangpi sar. Chandrakanta sar dalo de. Okay. Then female? Female ke, mane ne di dopik ni Rubina ra do and then the first ke Pokila Lekthepi aphansi pupo. Okay. Alangli lun karju pensi kethe pina apot. Okay. Favorite location? Favorite location kedang malo, Taralangso. Then political leader malo? Political leader pulote political abang ke ne puthekthedetpo. Ake hai Ru Semson Sing politics kali bo. Lake founder pina ke di. Founder, yeah. Alang election ni thurthe ke di. Thurthe. Thurthe thurdunlo. Ha? Thurthe thurdunlo. Thurdunlo di. Non mat pulote dolo he kimi kheno ke, but Sar Tuliram is good. Okay. The non MP election malo haiji, either APHLC, SLC or BJP? That is a very tough question. Thekthe labang ke, pi apot ma rat atum ari dingsi dukong. Neta rat lo he, nang rat lo seta. Ta guess. Maximum rat atum komahansi choose ma labang ke, neta puthekthedetlo athe election ke politics pulo mati di. Politics isi khela pina, khela along ke, khela pulote cricket, football khela asonsi politics ta khela pina apot. End of the day, jitia kangchap ahut pulote neli puthekthedetpo. Okay. Ante Diphu rongsopi pi aphansi nangli ning hang? Diphu rongsopi ning hang abang ke dak itum kethek kere lapen itum kedo-an Karbi kacharli riso ejang atum kachingrum adim pusi neli ning doklo lapen ladak ilitum council mate dak dolo lapen dak Diphu kedo-an arat atum abang kaprek kaprek adim pensi vanglo he. Neli tame Diphu atum ke dak Diphu kali, neli neli nang thek pusang si. Diphu abang neli ning dokret abang ke Diphu vanglo pute mun changes do. Character biho chelar la. Che dak vanglote chelarpo lapen it's a very good. Mun atum dak chelang-o lapen kosonsi society do nangji ma, kosonsi progress ji ma, kosonsi development damji ma pu labang. Monit atum kamatha do lasi hai lo. West Karbi Anglong pilo ning dok nangji? Pi aputhak? West Karbi Anglong neli ning dok abang ke, Karbi Anglong itum Karbi arat aphan pi apot ma West Karbi Anglong pulote hadak mo phurkimo lapen dhorom jati lapen itum a-roots, itum a-culture abang otthip lapen hadak abang kengsang aso atum aphan la-an priorities pi pen lapen otthip Dongka along sitame theklong, hadak choklem sedam sitame lapen hadak abang, West Karbi Anglong ning dok abang ke, natural resources lapen nampi namjong, langroi langjeng abang monit atum preserve u lapen hadak karkli kaphejo pu tame monit atum otthip lapen neli choningri lo West Karbi Anglong asonsi itum charlidun nangji, pi apot ma ilitum nampi nangjong forest ave, longle ave, inglong ave, langjeng ave pute ilitum degree pass et nu arleng thek eman busan PLA ma. Because so we should follow the nature, we should never go against the nature. Ante West Karbi Anglong so-arlo pen non lapu Karbi Anglong. Yes. Kopilo difference so-arlo angbong? A-difference ke neli theklong-e. Pupu West East pusitame, ini laso West East pu hedi plak ra thai pu. Ini Karbi Anglong, Karbi Anglong. Tame choklo he, a-region ke chethang nangkoklo. Te pu Nagaon Lanka par nangkok. Oh, par nangkok mane. Kacharli mesen. Charli abang charli na, charli una la, lapen la Facebook, Instagram ke-ot nang pangarchen nangji bon, pupu akor jangtung sitame. Athe apenan ke chelongvekji, charli noi, athe mo pen pubom, APSC, UPSC pu hai abang try tha. Athe apor dolang, athe kacharli le do pulote pinso si nanghung pu nanglitum boyfriend chiri tingai tang nene. East West Karbi animsopi. Langroi langjeng angbong kolo abang lo, nangli ning dok nai? Non amat ke ne hupu ta damlo, mon sitame ajahak adim karnam so dak ma lele det apotlo he si. Me ke me laplo sita non amat ke non abang chini sitame 2000 ko-an lo sini kan. Kangthilangso pusi pu apot ma Kangthilangso halaso, lake lamki ave aphrang lang de. Neli damlo amat ingphat lahai do he, but alang chithingpik lapen nelitum dak juidam sitame polythene puno plastic puno neli longle Kangthilangso abang halaso. Oh. Non abang koson neli ta damle jor dingklui lo. Sita Kangthilangso abang neli ning samu. Nangli kai along isivet ahormu si chover nangji pulote kopilo, kopi ahan an lo, kopi item lo nangli chover unji? An timi kang. An timi neli ning dokpik de. Pi apot ma har ave mati di, anke lake har pi pen ta pangreng un-e bo. Phusar phisar atum di, arleng asar atum, sarpi di bang duk chiduk atum, puno, sarpi atum bang kue jemai di, rong pen kevang. Sarpi sarpo atum aphan kopilo nangli ning kangsam nai ke? Sarpi sarpo atum aphan neli ning kangsam nai abang ke ilitum aphan tomo lam nangtha. Pi apot ma sarpi sarpo atum ave pulote itum tomo chinidetji. Neli bihek the kusami iphi iphu atum abang ke lalo tomo lapen ilitum konat pensi nangkecheng ma, kosonsi ilitum cheron nangji ma, chelir nangji ma, lapen Karbi akhei kosonsi nangkeplang ma pu ahormu abang nangthan, lapen ilitum don rap chelang nangji, chehumri nangji, chinghon nangji pu alam abang nangthan lo lasi. Bisa pusa bani kan samke lalo. Oh, te aphrang ilitum aphan ke Mikir pulo di. Te non abang Karbi. Kopilo difference ke chetheklong? Difference ke ave, laso ahormu amonit atum isi a-topic en matsi eso politicalize kuri det he. Mane bang konani pen parjota Mikir pu ta heno, ete Mikir pu seta halaso British atum si kirkang tahai lo. Karbi pu abang ke aphi koson pen neli ke chinidetpo. Bang dek thelang seta neli my point of view hedi, neli personal point of view abang ke lalo, mane Mikir puno Karbi puno nangirlo seta mane putum ke lengka mane puni nangpatherak pusi pu he. Ta labang neli mane theklongle nane buklong dokok tahai. Ta amen pen ke ne abang ke pine bi khei abang reng nangpo la-an lo. Ante ilitum akhei along ilitum ajutang lo, di. Ilitum rikong vet bot ta. Te non rikong vet bot ke-en abang ke heno pusi nangli matha? Heno ne seta non town along abang ke office a-norms pini dokok apotsi monit atum lalo he. Seta neli puji abang ke non town pen angtan. Non itum inglong dolang, rong dolang, rong along abang ke en seta neli hadak abang ke neli matha dunde, mane en seta chok. Normal culture kachi-preserve pusi ba heritage village pusi pelan me. Labang ke padokok me lake ilitum der country China along ado. Nagaland along seta me non la Hornbill Festival party year seta me lason lo he. So ka-preserve aphan itum isi a-village form me je where hemtap noi, hemthek kedang lason pule rap seta me lahai bitu ta chok. Ke town along abang ke modernize apot ba lake government a-system nam nangkok pusi nelitum eri long pant jacket nangkok lo. Nangli kai along Di monit atum ke kesung keboi dolo. Nangli kai along kaike mata nangli along nangcharjap dunver. Nangliphan bidi suri pen chenglok, jakong horang pen chenglok. Nangli komat abang komat pi amen si nangli elect? Kechengsi ke badu ta epai pu aphansi pupo seta neliphan nangcherapver atum ke banghini ta, banghini baithom dolo. Arnam planglo, neli dukpik. Alangtum nangcharjap dunver sitame alanglitum amen enpo. Kechengsi amen alangli amen ke akehai PWD along aphrang SDO lo, pen ma'am Elizabeth Bissopo lo, akehai Yonse Milik, lapen dothulang ex Diphu Town Committee Chairman, akehai Sir Gautam Terang, lapen third abang ke neli ik malo, ne sar sopo Jun Terang pu alangli ke musician, Excruciator pu band manager lo. Si alanglitum lapen akehai Daniel Ingti Gong lo, alanglitum nangthan un tame alanglitum abang nangkarjap dunthip dun abang ke arnam manlap lo masi. Sapo neli kedo kedo lo he. Alangtum dun abang ke nang ani dun pon lo. Diphu rongsopi ha kecheng pen Diphu nangkeplang ahut, phisar phisar ahut ke bangko bangtum dak kedo pen, lapen non after 90s, after 90s, Diphu rongsopi kevang, abangko bangtum rong nangseng lo kado. Komat atum si Diphu society kephalang lo, mane komat atum si Diphu society an si kephalang ajai men kedeng, nangli ke kopilo kematha? 90s pen kevang Karbi atum ma, mate hako phisar phisar atum akai pen bang Diphu do rongsopi dover abangko bang. I would love to say old is gold. Oh. Neli puji ke old is gold. Neli ta mathalo aphrang ke lahai sarbura atum le, lahai atum le pilo thekji pu he. Ta non 30 plus lo neli, non si realize lo, but bang pu si pu sarnam ke English men old is gold. So, non pusi pu nangkok modern abang ke, modern chulong chen mat, nelitum abang pilo ko ethics, a principle chetengni thu lama. Ong kehang neli ma chini, ong sar kehang neli, hai hang neli chini. Bek thik nung ta ong sar chehang rai, korte cheron rai, bhai pui, bhini pui, pini pui chehang tap rai masi. Non abang ke blame abang ke puno, develop ta develop bom sitame jongsi neliphan option nangpi pulote I will choose the old Diphu because old Diphu abang ke monit atum 99% chechini lap chethek lap lap. Kachehang ta chehang vet, hai adim ta mehai, ik adim ta ik lapen man peng chipipik. Lapen ajat adhormo puno, Christian puno, Honghari puno, Ronmi puno, ajat adhorom le-en, pusitame Buddhism le-en, ajat le-en, Muslim le do, pusitame monit atum che respect o, laso atum non abang ke maybe Diphu ta monit atum do-olo nana pen vang, maybe congested lo monit ongbom bolo ne pine, sitame monit atum mati ni bom le hem. But I would like to choose, jongsi laso point of view, question me pute, mana Diphu do. Oh, ilitum penang an apor dolo alangli pen chingki chethan. Tame alangli si angton pen alam nangchethan un laplo pen Karbi lamarjan aputhak tame alangli kecheng pen tame nangchethan unlo pen penang an alam ke alangli pen si nangchethan un. Neli arjujok lo si non penang an apor dolo, arni ta chilutlo, arni ta vangringlo, light ta nangkombomlo si kejutsi nangli ilitum riso ejang atum aphan, pati Karbi arat aphan nangli ahin pen, as a Gautam Terang personality nangli ta Arnam atur adak pen nangli ta isi status dolo, nangliphan dam rat atum nangchinilo, nangli nahok le dam sitame Gautam lamarjan cheparjan abang pu pulote nangliphan ta isi Arnam akanghon pensi nangli man pen kachelonglo. Khei angbong di, khei angbong man kachelong ta isi kopai. Lalo. Di? Kalang, kalang. Lasi nangli kopilo ilitum Karbi arat aphan pili? Lalo neli bukan pulo, neli kenam abang ningje thek oi, kamatha abang mesen he. Ta la kamatha pen dak neli along nangkechon an abang ke chokche det tik, lasi ya changlo. Neli pu abang lalo, neli abang ke mane han pudun lote kasorsar nang nak. Angko pudundedet lang unding sitame chokche mati di lata. Exactly. This is very wrong. Lasi kechokche along ke pakarek nangkokpo, ning le nang-oilak ko sami. Athe ning nang-oilak ko pumat pudundedet pulote lata henlo. Athe kechokche si dam bombompo, kek bombompo. Lasi lalo riso ejang lo non, neli ove non majok noi lalo. Ilitum first abang ke party chipini abang ke dhorom sorom politics bade pen ilitum khei abang chinghon nangji. Lapen mesen akam along pulote ilitum abang an pen bor-idun nangji. Ilitum kachesorsar abang ington nangpo. Lapen rong rup, lapen non ilitum ke, to, as a whole Karbi Anglong abang ke aphi alam lo, ilitum non kadokave tame erong do mati di. Erong akurusar, erong asa, basa hem, basa pi atum pen tame chingki chethan phreng nangpo, che-share nangpo. Rong rup kosonsi pangthir nangji ma, rong rup lang, electricity problem koson ma chingvai nangpo, ladak pen ilitum local MAC, EM, CEM atum pen tame chingki chethan nangpo. Mane, transparency abang do nangji. Lapu anung pen chesorsaret, pasimuret abang chokche. Lasi ilitum abang ansi pangchu nangpo lapen riso ejang pachuningri abang ke, nelitum ahut abang ke facilities ke dolo, wifi internet abang ke Avelang. Dolo seta 2G ta kali, laso ke Java pusi pu. La-an access un-e, non abang internet abang ke koson lo. Pu mek kasirip atengsi, pu mek kasirip lote nanglelo answer ta pusonsi. You guys have the best opportunity and the best era, so make use of it. Si ove kimi atum abang lalo, lasi do social media along ke ilitum inglong aso ke luwak pu mati di, aphrang na pu lasi itum ha manipulate aphan video banai o. Ning kachehang along lason ta ho, education charlinei ta ho, success ke lason ta ho pu. Pine motivational video, kopine a video, amuk video banai o. Nangtum aphan nangpa-influence aphan do lasi. Don't get influenced by all this fake propaganda. Just believe in yourself. Lapen Karbi along officers do nanglang. Kepipo chelang nanglang, lapen ipipo chot kali. Kadokave Karbi bisa lusar po pilo, lapen cheron lap ilitum ke chepholap. Lasi ilitum chinghon nangji lapen Karbi aso, Karbi akhei abang paprang dun nangji pu abangsi riso ejang atum abang matha thip nangji. Nanglitum porhi et ajat et nanglitum APSC pass det seta ning chelong bom ado nelitum. Ekdom time do neli dak ahut utpat dun rong lo he, ta non abang jo. Film shooting apor ta do, kejui apor ta do. Halaso abang mane during your 25, 28 years an ke charli ta chok la. Laso aphi romantic bom ado la. Neli pu abang lasi kecharli abang dolo he, di. Oh. Monit pinak apot feelings lahai dolo. So, tame chuning lo, tame keporhi abang pini tha mo nelitum ke non pini bompo, enten bom, mo ove kimi atum aphan bi kangne, mane selfish nangne. Nelitum methang chematha kangchot. Pulote lake non tum chodet chundet lo, itum hai chokdetpo. Ta mo ajuk a-Karbi mo ove kimi atum aphan abang mo next generation atum aphan abang sungkrung di lasi, laso abang ilitum preserve nangji lapen chekhon nangji. Okay. Te ilitum penang alam chethanlo, non ke apor alam do lasi arni ta chilulo. Lasi kejutsi ilitum Karbi Anglong Live kelang atum kardom chipira, labangso program ainam nang. Okay. Kardom. Kardom. And please subscribe Karbi Anglong Live. Ipot ma Karbi Anglong Live ke. Neli off dam. Haning lo. So, Karbi Anglong Live, Voice of Karbi Anglong subscribe lap today korli. Ipot ma alangtum chepaduk tik.